Malɛ Nuääri. Nɛɛri yɛn diaal kɛ ciöt Nuääri. Rɛy lɛr kɛnɛ mɛ, bia lɛr mi pay tuɔɔk ɛn täämɛ, bia jɛ liŋ thi̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ciɛ jek, nyuakɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö ba jɛ liŋ ɛ Nuäär tin kɔ̱kiɛn. Go̱rɛ ben ɣöö ji̱n bia subscribe kä bi notification bell bi jaa tuany mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t. Tëëkɛ Nuäär kɛn liɛŋ ɛ gua̱a̱n täämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn ɣöö ŋuan cikɛ rɔ yɛn gɛr kɛn kɛn ɛ ŋa̱c. Ŋuak cikɛ rɔ gɛr Nuääri. Ɛ jɛn ɣöö bi ti kui̱ ja̱a̱ni kiɛ bi ti kui̱ Nuääri. Kɛ ɣöö ɛn juak ɛmɛ thilɛ mi cɔal i̱ päl päl kɛ gua̱a̱th ɛn bɛ ben. Jɛn cia nɛn ɣöö ja̱a̱ŋ cikɛ Nuääri kɛnɛ pälikä. So kui̱c ɛmɔ bä mɛni Nuääri bä ci kɛn ja̱a̱ŋ mi kɛnɛ pälikä. Ciɛ kɔn näk ɛlɔ̱ŋ kɛ 2013, 2016, 2025. Cɛ ku ben kɛ ɣöö bikɛ kɔn ku bi waŋ ɛni kɛ rɛy nhiali. Kä ŋot ɛ bä lat kɔn ɣöö i̱ te kɔn kɛ maar kɛ ja̱a̱ŋ nɛy ti nööŋkɛ kɔn ji̱ Uganda ba kɔn bi waŋ dhɔran. Nööŋkɛ kɔn a Bishop, nööŋkɛ kɔn a Guelek, kɛn do̱r tɛɛn tɔ̱tɔ̱ni kɛ ja̱a̱ŋ ci rɔ mat kɛɛl. I̱ ba Nuääri i̱ ba kɛ ben näk. Kɛ jɛ lat dan tekɛ thi̱n. Ɛnɔ. Nɛy tin ci ko̱r ɛmɔ loc ɛn ɣöö ca Nuääri bi yɔ̱ŋ, kɛ Nuääri kɔn ti kä Nasir kɛn Ulaŋ. Kɛ Nuääri kɔn tin te wi̱i̱n ti gööl cikɛ Pangak, Akobo. Kɛ Nuääri kɔn tin ci lo̱k ɛn ɣöö ba Nuääri ba kɛ yɔ̱ŋ. Kɛ tha̱a̱ŋ Nuääri kɔn i̱ go̱r ɛn ɣöö ba Nuääri ba kɛ näk ɛ tekɛ thi̱n. Kui̱c kɛn ɛn ɛmɛ run bɛ rɔ luɔ̱c kɛ gua̱a̱th ɛn bi ben. So ko̱ri kɔn kä tam ɛn juak mi ji̱n traitor la thuɔ̱k lo̱ cuŋi kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ bi ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn ɣöö ci rɔɔdu moc kɛ riɛk bä kɛ gua̱a̱th ɛn bi nhiam. Gua̱a̱th ɛn wëë nhiam kui̱ci jɛ. Ɛ kui̱c kɔn tin kɔn ba la̱t ban mɛ ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ ɣöö ci ti diaal ci wä riɛn gɛr kɛ ɣöö bi Nuäär bikɛ yiëk cuɔ̱ŋ kɛɛl at this time. Koni kɛ 2013 ci kɔn tekɛ Nuäär wɛɛw ni ti mɔ kɔak ɛ Nuääri. Täämɛ cɛ lɛ ben kä 2025 ti kɔn kɛ ni ti kɔak ɛ Nuääri bä. So this should be the end of Nuäär wɛɛw rɛy dhuaaran kɔn i̱ kɔn la Nuääri. Kɛ ɣöö jɛn dan i̱ kɛn ji̱ kɛn ɣöö bikɛ Nuäär bi kɛn kɛ näk. Ji̱n dee lɔc tɛth kɛ ɣöö nak dämuɔɔri ɛ ba na ku da̱a̱k kɛ ja̱a̱ŋ. I̱ tëëkɛ Nuäär i̱ cuŋ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ, kɛ Nuäär i̱ cuŋ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Kä nak a ciɛ manikiɛn waŋ a kɛn i̱ ciaŋ. So nɔmɔ jɛn dan ɛn go̱r rɔ dee ni diaal dee kɛ liŋ ɛn ɣöö ta̱a̱ mɛ mɛn tämɛ. Kä gaat Nuääri kɔn tin ŋa̱ckɛ mi naan lɛ rɔɔdɛ bikɛ i̱ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuääri. Nɔmɛ te wat. Ɛnɔ, ci bi gɔaa ni ba kɔn näk lɔrɔ ba. Bi ja̱ŋ bi jiök ɛn ɣöö ji̱n cuŋni la ja̱ŋ gua̱a̱r dan ti thi̱n. Kɛ ɣöö ja̱ŋ mi yɛ ji̱ run ji̱n ŋuɛ̈t Nuäär mɔ cɛ bi päl. Cäŋ lat jɛn ɣöö ɛn ram kɛl mi la ya liak cuɔ̱ŋä kɛɛl kɛ yɛ. You do not know. Gua̱a̱r ti nhiam ni ŋu dee ja̱ŋ lat kä ji̱ mɔ. So bia ŋa̱c ɛn ɛmɛ gua̱a̱r ni kɔl an Nuäär ni ɣöö kɛ ta̱a̱ mɛn tämɛ thil mi cɔal ɣöö ba kɔn päl ɛ ja̱ŋ. So kä ci kɔn bi päl bɔni. So bi nɛy diaal bi wä rin jakä bi raan do̱rɛ bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ do̱rɛ. Ɛnɔ. Ni kui̱ kua̱n pay lat ɛ tëë kuän ŋun kä Nasir. Ɛnɔ, kuɛlɛ la ni cop di cuc rɛy wi̱i̱ kä South Sudan kä ci kɛn kɛ luäk mi dee bi luäk ni ɣöö cikɛ na bi näk kä Nasir i̱ kukɛ na la kɔk kɛ kuän nyɔk lo̱ ca jek lo̱ Nuäär la kɔk ni kɛ kuän i̱ ciaŋ. Nɛmɛ ciɛ mi jiäk ɛlɔ̱ŋ bɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ ɛ kueth ni jɛn. Cɛ lɛ ben kä ɣöö te ma dääk kä na i̱ tëëkɛ Nuäär nhɔk Kiir Mayardit, kɛ Nuäär nhɔk Kiir Mayardit cual kɛ gun Nuäär, Nuäär kɔn i̱ lukɛ Kiir Mayardit cual kɛ bɛn Nuäär. Ni ji̱ Nuäär mɔ mi te kɛɛl ɔ kɛ Kiir Mayardit ni lo̱c dɛr tɛth. Guiy in ji̱ lo̱c ji̱n stupid already, di lo̱c ji̱n jiök already. 'Cause ram kua ci mɔl i̱ lo̱k na̱kɛ i̱ kual nhɔk ni ji̱, di rɔ jek di. Mi ti kɛ gaat tämɛ, lo̱k kɛ gaat ku kä nhɔak kɛ ji̱. Di rɔ jek di, kɛ jɛ naan a tuɔk tämɛ. Wa gua̱n di̱i̱n i̱ luɔ̱c a dee wi̱c, man di̱i̱n luɔ̱c a dee wi̱c, but gaat kun kɛ ji̱ tɛɛrä. Di rɔ kulɛ jek di, that is a stupidity, by the way. A stupidity. Ci ŋa̱t ci mi dɔ̱ŋ dee raan dee jɛ kɛp kɛ i̱ to̱ i̱ cuɔ̱ŋ kɛl kɛ ja̱ŋ. Nɔmɔ dee kulɛ lɛt i̱di. So jiäkɛ gua̱a̱ na bi na cuɔ̱ŋ la kɛl la do̱r kɛl la do̱r Nuäärä kä ruaadɛ. Jɛn dan bi kɔn naŋ. Otherwise, gua̱a̱th nhiam mɔ future ran bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ci future dia ɣöö i̱ kuk na rɔ ja̱a̱ŋ i̱ nhɔakä nɛy kä jɛn ɔ näk kɛn kɔn jäk kɛn di̱i̱ni. Mëë dan jiök kɛn ɣöö yɛn to nööŋɛ ni unified force. Ciɛ kɛn lo̱k ɛmɔ, ɛ kɛn wi̱i̱ lo̱k ɛ ŋa̱ ciɛ lo̱k ɛ kɛn nɛy kɛn Nuäärä. Ɛ Nuääri kɛn wi̱i̱ nööŋ unified force. I̱ Kiir bä yɛ ruac kɛ buɔ̱m. Luɔth ɛ kum ba luɔth di, kum ci luth ɛ ko bɛ ji̱ thiek ɛ duɔ̱ɔ̱n ɛmɛ go̱n nɛy di la̱t. Ka̱n jiök i̱ cuanɛ mi nööŋ lat ni ɣöö combined force kɛ ben kä Nasir. Ɛnɔ kɛ ben rɛw ɛ dhɔr Nuääri i̱ jɛn ɛn ɣöö bɛ kɛp kɛ buɔ̱m i̱ wi̱cdun la bumɛ. So jɛn da̱a̱n ɛ lät kɛ ni ɣöö ba Nuäär ba cɔl i̱ to̱ i̱ kuak label i̱ kɛ terrorist ni nɔmɔ yɛn i̱ diaal kɔn la Nuäär kɔn tin ŋa̱ckɛ mi gɔaa. Dee do̱r dee cɔl i̱ kɛ terrorist jathin. Kɛn ŋuɛ̈ni kɔn kuec lɛ gaŋ, gaŋ kɛn wec kɛ Murle, gaŋ kɛn wec kɛ Bär, Gaŋ ni wi̱c kɛ tɛɛt, gaŋ ni wi̱c kɛ ja̱ŋ dee bi lel lel bɛ lɛ ni wi̱c kɛn kɛ terrorist. Nɛy ti gaŋ ni dho̱rkiɛn.